Akehai Lunsing Teron EM KAAC ahem kedamtang niphai 24 pen pangchengsi pini niphai 27 arni an abangke Langtuk Chomkan kekan kepajut arni arong arong pen ser athengpi kepon atum pen chomkan kanponsi alir alon piponsi ingsamjin pen bangso chomkan pachunponlo. Labangso Langtuk Chomkan along kadokave ser athengpi kachetongdun aphai lake hong 65 an pachetongdunsi alir alon pidun. Langtuk Chomkan along karhipon aphai abangke bang 29 an abangphu bangphi atum aphansi arhiponlo. Labangso chomkan along Team Karbi Anglong pen ta chetongdun pen rat aphan mate EM Lunsing Teron ahem asor atum aphan aning parong tekang. Labangso Langtuk Chomkan aphuthak pini Dongmukak Teke Rongpi arong arong asar pen kepachinipon thuke chomkan seta methang ajutanglo pente chomkan lake pason thom do. Isi abangke kan plapla lapen isi abangke Langtuk Chomkan lapen kethom abangke Langtuk Harne Chomkan lo puta rong asar pen nangpachini tekang.